Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Hababana fillah, duyufana al-a'izza. Insyaallah kita akan mulakan pengajian kita dengan Hizbu Al-Wiqayah wan Najat terlebih dahulu. Tadi kira-kira dalam pukul 12-an lebih sedikit 12:05 Nabi udah mau on. Ternyata ada sedikit gangguan. Ada problem apa minta tahu. Ternyata boleh buka kamera. Abi off, Abi on balik, alhamdulillah. Jadi agak kelang kabut juga tadi itu dalam beberapa kali. Khair, suatu hikmat yang perlu kita ambil daripada ketidaknyamanan atau juga dengan ketidakpahaman tadi itu, kalau pada waktu dengan kita dihadapkan dengan masalah-masalah yang seperti itu dalam hidup, maka coba dengan kita merenung sejenak dalam bidang apa ketidakahlian kita, dalam bidang apa ketidakmampuan kita, dalam bidang apa dengan kita gagal. Maka kalau setelah kita senaraikan sejumlah sekian keperluan yang kita perlukan dalam hidup, dan juga setelah kita rentetkan satu persatu tentang tuntutan kepada kita, tuntutan yang pertama kepada kita itu pasti dan pasti bukan untuk bagaimana kita boleh memanajemen kehidupan kita dengan baik. Tuntutan pertama kepada kita adalah fa'lam annahu la ilaha illallah. Ketahuilah bahwasanya tiada Tuhan yang disembah selain daripada Allah. Fa'lam, ketahuilah, la ilaha illallah. Fa'lam annahu, ketahuilah bahwasanya tiada Tuhan yang disembah kecuali Allah. Kemudian yang berikutnya adalah firman Allah yang berbunyi Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Dengan kita disuruh untuk membaca, sebab membaca itulah merupakan wasilah, sarana agar kita tahu, agar kita paham, agar kita mengerti, agar kita bijak, agar dengan kita hidup sesuai dengan garis panduan ilmu agama, agar dengan kehidupan kita potensi anugerah yang Allah berikan kepada kita itu memang akan dapat kita manfaatkan secara baik, akan membawa keuntungan kebahagiaan kepada kita dunia dan akhirat. Jangan sampai tangan tidak memainkan peranannya untuk membawa kita dekat kepada Allah. Jangan sampai dengan kaki tidak dapat kita manfaatkan untuk membawa kita dekat kepada Sang Pencipta. Jangan sampai juga dengan mata tidak dapat kita gunakan yang akan membuat kita senantiasa selalu mendapatkan rahmat dan ridha daripada Allah. Agar jangan sampai juga dengan mulut yang potensinya luar biasa, mulut yang peranannya pun juga luar biasa. Jadi jangan sampai tidak mampu
untuk membawa kita kepada dunia mahabbah dan ridha daripada Allah Subhanahu wa taala. Agar jangan sampai telinga, hidung, kepala dan lebih khusus lagi itu dengan akal pemikiran yang waras dan sehat tidak membuat kita masuk ke dalam surga. Jadi agar bagaimana dengan potensi anugerah anggota atau juga dengan persediaan-persediaan tulang yang ada pada tubuh kita, sejumlah sekian nikmat yang Allah berikan tadi itu, dengan potensinya, dengan nilainya yang luar biasa, semakin sehari, bahkan semakin detik, semakin berlangsung menit dan jam dalam kehidupan kita sampai kita ke penghujung, kita mampu untuk meluaskan, meningkatkan, meninggikan, menambahkan, mengembangkan, membanyakkan, membiarkan amal ubudiyah kita, bakti dan taat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Setelahnya itu kita ambil ibrah. Ya Allah, jangan sedih kalau pada itu dengan kita tak pandai untuk melepaskan tayar daripada kereta, atau kita agak sedikit bersusah payah untuk kita memasangnya, karena itu memang bukan bidang kita. Tak perlu sedih dan kecewa kalau pada waktu dengan kita tidak pandai untuk memperbaiki handphone kita yang rusak, ataupun juga dengan jam tangan kita yang rusak, ataupun juga dengan kamera kita yang rusak sebab kita tidak membidanginya. Tak perlu menangis dan juga tidak perlu sedih dan kecewa kalau pada saat ketika ada gangguan-gangguan atas sesuatu yang kita tidak membidanginya. Misal pada waktu dengan kita nak buat plaster, atau bahasa sana nak mengaji, nak buat plaster, ternyata tak rata. Macam seperti tukang setakat tampal macam tu saja, lempar begitu, udah cantik, indah dan bagus. Jadi kalau dengan tukang, Masya Allah tabarakallah, sambil bersimbang, bahkan mereka kadang-kadang sambil merokok, sambil buat kerja. Kita jangankan sambil buat kerja, fokus kepada pekerjaan kita untuk bancuk semen, untuk ikat bata, untuk kita buat plesterannya, itu tak jadi. Begitu juga kita ternampak dengan pekebun. Pada saat ketika buat landscape, dia susun-susun macam tu aja. Dia tampal sana, dia tampal sini, dia letak bunga itu, letak bunga ini. Lepas dalam setengah jam, daripada kerjaan dia tadi itu, ternyata bagi cantik, indah betul. Masya Allah, tabarakallah, memang betul-betul keserasian. Kita udah berhari-hari buat benda yang semacam itu, bunganya kita beli dan kita pilih, kemudian tempatnya kita pilih dan juga kita lokasikan, tapi ternyata tidak cantik. Tak perlu kita menangis. Tapi kalau pada saat dengan kita janggal dalam melaksanakan ubudiyah kepada Allah, ternyata belum sempurna dalam melaksanakan sholat 5 waktu, ternyata belum sempurna dalam mengkondisikan anggota tubuh untuk patuh pada Sang Pencipta, itu yang patut untuk membuat kita jadi sedih dan kecewa. Jadi sedih dan kecewa atau juga ketawa dan menangis itu agar dapat terposisikan atau dapat kita kondisikan, kita tempatkan pada tempatnya. Bila kita ketawa, apakah dengan kita menjerit, bersukaria, senang, seronok betul pada saat dengan kesebelasan kita telah memenangi piala dunia? Apakah dengan kita bersukaria dan ketawa yang kalau pada waktu dengan satu pertarungan sukan, olahraga, atau dengan satu pertandingan yang sehingga dengan kita luar biasa seronoknya kita pada waktu kita melihat. Bukan tidak boleh, akan tapi betapa tidak bijaknya pada waktu dengan kita tadi malam Allah karuniakan dapat melaksanakan salat tahajud. Yang kalau pada waktu pada siang hari, alhamdulillah kita sudah dapat melaksanakan salat duha. Yang pada pagi hari tadi itu, yang walaupun hanya setakat kita dengan suami dengan istri dapat melaksanakan salat subuh berjamaah, keceriaan kita, ketenangan kita, ketentraman kita, kebahagiaan kita pada saat ketika itu. Jadi sedih bukan pada waktu kesebelasan kita kalah. Sedih bukan pada waktu dengan kita tidak dapat memperbaiki handphone kita
atau juga dengan jam tangan kita yang rusak, atau dengan kereta kita yang mogok. Sedih kalau pada waktu kita tidak diberikan peluang untuk mengaji, tidak ada peluang untuk kita berzikir, tidak ada peluang untuk kita berkomunikasi dengan kalam ilahi. Tidak ada peluang dan tidak ada ruang di dalam hati kita atau mahabbah kepada Allah dan Rasulnya, juga kepada orang-orang yang dimahabbai, kepada orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sedih kalau pada saat dengan kita hanya pandai untuk membuat kesulitan dan kesusahan kepada orang ramai. Baik kita pemerintah, kita organisasi, atau juga kita adalah NGO, kita pribadi, kita individu, kita masyarakat, kita orang ramai. Sebab hidup kita adalah untuk membahagiakan diri kita yang pertama dan juga membahagiakan orang ramai, sehingga semua anugerah Allah, nikmat-nikmat yang Allah berikan yang bermanfaat. Masyaallah tabarakallah, siapa yang tidak mendapatkan manfaat daripada pokok rambutan, dia bagikan kita kenyamanan pada waktu kita makannya, kenikmatan pada waktu kita menikmatinya. Begitu juga dengan pohon kelapa, begitulah dengan getahnya, begitulah dengan sawitnya, begitulah dengan daun-daunan, juga dengan pohon-pohonannya. Selain daripada oksigen yang segar membuat kita jadi sehat, oksigen. Ada salah seorang daripada sahabat kita, mereka viralkan baru-baru ini, seorang Pak Ji, sangat-sangat patuh dengan SOP, tak pernah lepas mask, tidak pernah lepas masker di mana saja berada. Mask itu perlu dipakai di tempat yang sesak. Kalau tempat yang terbuka, di ruang yang terbuka, tak ada sesiapa, jangan pakai mask. Masa kita dalam kereta mandu sendirian atau kita berdua, jangan pakai mask. Itu akan memperketat, mempersulit oksigen untuk masuk ke dalam anggota atau dalam pernapasan kita, yang sehingga pada waktu oksigen kurang, itu menyebabkan sesak napas. Akhirnya mengganggu dengan kesehatan dan juga dengan keafiatannya. Jadi masa di tempat yang ramai, di tempat yang di sana sempit dan tertutup, itu memang seeloknya dengan kita pakai mask. Kalau memang itu di kawasan tempat yang berbahaya, tapi kalau di ruang terbuka jangan pakai mask. Akibat karena patuh berlebihan kepada arahan tadi itu, akhirnya mendatangkan kemudaratan kepada diri pribadi dia sendiri. Masya Allah tabarakallah. Jadi kalau yang dapat kita saksikan daripada sejumlah sekian ciptaan Allah tadi itu, semuanya tidak ada yang terkecuali. Semuanya memberikan keindahan, kecantikan, kenyamanan, ketentraman, kesempurnaan, kemuliaan. Baik itu dengan rumput yang kita tidak paham. Kenapa dengan rumput itu tumbuh di situ? Di mana ada kawasan air tergenang, ternyata dia tumbuh. Di mana ada kawasan yang becek dan kotor, dia tumbuh. Mungkin seperti itu. Kalau kita tidak mengerti hikmatnya, paling tidak dia memberikan oksigen, memberikan kesegaran kepada kita. Oksigen sangat-sangat mahal sekali. Sangat-sangat mahal sekali. Kalau kita tidak mendapatkan oksigen yang cukup dalam tubuh kita, napas kita akan terkesak, napas kita akan terkandas, kita akan jadi sesak napas dan boleh mengganggu, bahkan boleh membawa kepada ajal. Wal'iyadubillah. Kembali, ini semuanya gara-gara kena live jadi tertangguh dan juga tertunda. Maka kamu yang telah memanfaatkan fasilitas indah tadi itu, tanamannya kita yang memanfaatkan, hewannya kita yang memanfaatkan, tumbuh-tumbuhannya kita yang memanfaatkan, makanannya kita yang memanfaatkan, minumannya kita yang memanfaatkan, transportasinya kita yang memanfaatkan, komunikasinya kita yang memanfaatkan, sosialnya kita yang memanfaatkan, hartanya kita yang memanfaatkan, duitnya kita yang memanfaatkan, jawatannya kita juga yang memanfaatkan. Jangan sampai ada yang tidak elok, jangan sampai ada yang tidak baik, yang tidak cantik daripada kita. Takkan kita yang telah memanfaatkan sejumlah sekian yang bermanfaat, ternyata kita tidak manfaat kepada umat. Jangan sampai dengan kita yang telah menggunakan, yang berguna daripada sekian makhluk ciptaan Allah Jalla Jalaluh,
daripada yang paling besar, katakan saja dengan seumpama planet di angkasa lepas dan juga dengan bulan atau dengan matahari dan bulannya, ternyata kita tidak manfaat. Kita memanfaatkan yang bermanfaat, tapi kita tidak manfaat dalam kehidupan kita. Coba, kalau hidup serba menganggur, kalau hidup serba mengelamun, subah lana. Jadi Nabi kita bersabda, Allah sangat tidak suka dengan manusia yang subahlal. Subahlalan itu yang tak tahu matlamat dan juga tidak tahu tujuan hidup. Subahlalan baik daripada amalan akhirat, nganggur daripada amalan akhirat, dan juga daripada amalan dunia. Subahlalan orang yang tidak ada pekerjaan, orang yang hidup menganggur. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi kalau seumpama dengan tanaman, kira-kira dalam berapa banyak penunjang kepada tanaman sehingga sampai dia menjadi mekar, berbunga, berbuah, masak, terus dapat kita manfaatkan. Banyak mana kira-kira manfaat atau banyak mana kira-kira fasilitas karunia anugerah Allah yang dia manfaatkan? Tak banyak mana. Banyak memang. Ya ada cahaya, ada udara, ada air, ada makanan. Tapi apakah makanannya bermacam-macam? Ada tempat, apakah tempatnya berbeza-beza? Nah, saat ada di sini, saat ada di sana. Mana pokok kelapa semua? Oh, itu udah hijrah ke Madinah ada. Kan dulu pada masa saya datang pertama kali sini, depan pintu gerbang itu ada 3 pokok kelapa sawit dan sebelahnya ada pokok kelapa, ada pokok kelapa. Oh, udah tak ada lagi. Itu udah pindah ke Naratewat atau udah pindah ke Thailand. Dia tak lagi duduk di sini. Tak ada bahasa seperti itu. Yang ada seperti itu adalah manusia. Berpindah rumah, berpindah tempat, berpindah-pindah jawatan, berpindah-pindah pekerjaan. Itu manusia. Tapi yang walaupun tak banyak mana dia menggunakan daripada fasilitas nikmat Allah, tetap dia berguna dan bermanfaat. Maka jangan sampai tidak ada manfaat yang banyak yang dapat kita persembahkan kepada umat dan juga kepada manusia, kepada dunia pada waktu dengan kita telah memanfaatkan sejumlah sekian banyak yang bermanfaat daripada ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi bahasa yang dibahasakan, pelajar patut menangis kalau tidak pandai i'raf. Pelajar patut menangis kalau tidak tahu mubtada khabar. Pelajar patut menangis kalau tidak mengerti hukum hakam. Pelajar patut menangis kalau tidak ikut pengajian. Pelajar patut menangis, sedih dan berduka cita kalau ternyata ketinggalan dan beberapa lembar atau dalam beberapa muka surat daripada pengajiannya. Tidak perlu menangis kalau ternyata tidak dapat untung banyak. Tidak perlu menangis kalau tidak pandai memperbaiki kereta. Tidak perlu menangis kalau ternyata masakan yang dimasaknya masih tidak macam seperti dengan yang dimasak di restoran-restoran bintang 5. Tidak perlu menangis kalau ternyata dengan kita tak pandai untuk memperbaiki sobekan daripada pakaian kita yang robek atau yang goyang sobek. Tidak perlu menangis kalau ternyata dengan kita masih belum pandai dalam memanfaatkan peralatan komunikasi canggih. Dan yang paling masalah dengan kita kadang-kadang pada waktu Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, habis guna kipas ini kipas untuk kipas sate sebenarnya. Jadi kita lihat kemarin itu pada saat belanja pikir dengan mama. Jadi pada masa supermarket itu ada kipas nih. Oh, yang penting cantik kalau kita berkelah. Takkan kita bawa kipas angin, berkelah di mana? Ada elektrik di situ. Ini kipasnya nih. Harganya tidak ada harganya, mungkin dalam 5 ringgit tak apa lah. Tapi pesan manfaatnya paling tidak boleh mengibas-gibas semut atau juga nyamuk kalau pada waktu hinggap, dan juga boleh bagi angin sedikit. Alhamdulillah, makasih atas sokongannya. Ini pun nih manfaatnya besar. Jadi bukan pasal sambil baca kitab, sambil kipas, tidak. Sewaktu-waktu sejak digunakan. Jadi yang semacam itu ada manfaatnya. Maka kita tentu harus lebih berguna dan juga harus lebih bermanfaat untuk dunia, berbanding dengan makhluk-makhluk yang hanya untuk sementara waktu yang Allah ciptakan demi untuk kepentingan kita. Menangis santri, menangis individu, menangis kalau pada waktu kita tidak dipilih Allah.
Kenapa kita tadi malam tidak boleh bangun astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim? Kenapa dengan kita begitu susahnya untuk kita berzikir dan juga beramal? Kenapa dengan kita dengan begitu susahnya untuk kita bertalaki ilmu dan juga untuk kita menjaga peradaban yang baik? Itu yang sewajarnya. Ya Allah, syukur, alhamdulillah kita juga dapat pergi ke Mekah, dapat melaksanakan ibadah umrah dengan sempurna, alhamdulillah. Yang dengan kita tak pernah nampak atau menampakkan bagian daripada bagian anggota tubuh kita tidak boleh dilihat oleh orang lain. Alhamdulillah, syukurnya pada tahun 2018 kemarin kita dapat melaksanakan ibadah haji berwukuf di Padang Arafah yang bertepatan pada hari Jumat. Syukur, sujud, seronok, senyum. Ya Allah, ini betul-betul karuniamu, betul-betul pemberianmu yang aku dipilih untuk hadir di Padang Arafah, untuk berkomunikasi dengan Allah pada hari yang paling mulia, di tempat yang paling mulia, dan juga bersama kumpulan yang mulia. Alhamdulillah. Sementara kalau seandainya naik yang itu, naik yang ini, turun yang itu, turun yang ini, apalagi kalau pada saat ketika tidak banyak membawa perubahan dalam dunia atau dalam percaturan politik atau dalam dunia kesejahteraan atau juga dalam dunia keamanan, hanya tidak lebih daripada untuk menyusah-nyusahkan orang sahaja. Itu dengan kita patut kita lebih banyak beristighfar, bermuhasabah, sebab kita inginkan umur bertambah, jawatan bertambah atau jawatan semakin tinggi. Dulu kan hanya sebagai salah seorang daripada anggota parlemen, ternyata sekarang sudah terpilih sebagai salah seorang dalam kabinet. Dulu tidak lebih daripada sekedar yang berhormat, sekarang ini terpilih sebagai salah seorang daripada menteri. Harus naik pangkat, naik juga IQ-nya, naik juga wawasannya, naik juga kebijakannya, naik juga kemampuannya, naik juga keadilannya, naik juga kebijakannya, naik juga potensi peluang yang diberikan untuk kesejahteraan, kebahagiaan, keselamatan orang ramai. Maka kepada kita-kita yang telah mendapatkan jawatan, yang telah mendapatkan amanah daripada Allah Jalla Jalaluh, agar jangan sampai kita tidak mampu untuk memanfaatkan amanah tersebut itu dengan baik demi untuk kebahagiaan kita. Secara jujur kita sudah cukup, baik kita atas nama rakyat, kita atas nama individu, kita atas nama organisasi, kita atas nama persendirian, kita atas nama siapa-siapa saja. Sudah banyak dah masalah yang kita hadapi, sudah banyaklah problem yang mencabar, sudah banyaklah tantangan hidup yang sudah kita rasakan. Jadi dengan kita memohon, jadi narjukom, kami memohon kepada mereka, kepada semuanya yang diberikan amanah untuk memanage, untuk mengatur, untuk menjalankan tugas harian mereka dalam dunia pemerintahan, dalam dunia aturan, atau juga dalam dunia apa saja yang kami harapkan daripada kalian, agar bagaimana kalian boleh kami tarik nafas dengan lega dan nyaman. Bukan untuk buat lebih sempit, bukan untuk buat lebih tegang, bukan untuk buat lebih susah dan juga lebih sengsara. Jadi mudah-mudahan itulah yang akan dapat kita saksikan, yang akan dapat kita rasakan ke depan nanti dengan percaturan politik atau juga dengan peralihan orang-orang yang bertugas dengan semangat baru demi untuk kesejahteraan. Bukan semangat baru demi untuk membuat kesusahan atau kenistaan kepada agama dan juga kepada hukum hakam Allah Jalla Jalaluhu. Bismillahirrahmanirrahim. Sudah hampir dalam 25 menit kita komen tentang handphone yang tadi tak mau di-on-kan. Yang salah pasti Abi terasa kurang nyaman juga. Tapi tak perlulah Abi sampai terisak-isak menangis. Kenapa? Sedih. Kenapa? Karena tak pandai memperbaiki handphone. Abi harus menangis kalau Abi tidak pandai merungkaikan suatu permasalahan hukum atau tidak dapat memberikan panduan bimbingan nasihat yang terbaik, atau juga untuk mendapatkan yang teristimewa untuk diri pribadi Abi sendiri. Nah, tadi Abi letak obat nyamuk itu di muka sikit dan juga di tangan sebelum mulai tadi itu.
terlupa, sapu di telinga, dia gigit telinga. Terima kasih nyamuk. Bismillahirrahmanirrahim. Sama-sama membaca hizib Wiqayah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma bi alfi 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 a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Man dhal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لو مبعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين عليم قدير على ما يريد عليم قدير على ما يريد عليم قدير على ما يريد لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق قوي لا يحتاج إلى معين قوي لا يحتاج إلى معين قوي لا يحتاج إلى معين ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لما كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا قهار لمن طغى وعصى قهار لمن طغى وعصى قهار لمن طغى وعصى واتل عليهم نبأ بني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين قدوس يهدي من يشاء قدوس يهدي من يشاء قدوس يهدي من يشاء قل من رب السماوات والأرض قل الله قل أفأتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار قيوم يرزق من يشاء القوة والغنى قيوم يرزق من يشاء القوة والغنى قيوم يرزق من يشاء القوة والغنى لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو
عليه توكلت وهو رب العرش العظيم يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان اللهم بألف ألف عز عظمتي الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون وبألف ألف ألف جمال وجلال الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم وبألف ألف كمال وسناء وذنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين وبألف ألف ألف بهاء وأسرار وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين وبألف ألف هيبة ولطائف أفوض وأمري إلى الله إن الله بصير بالعباد فوقاهم الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب وبألف ألف ألف سمو وحقائق والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا خالدين فيها ونعم أجر العاملين وبألف ألف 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 لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وبألف ألف حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اجعلنا ومن شملته عنايتنا ومن تعلق بنا ومن أحبنا وأكرمنا المسلمين والحرمين الشريفين والمسجد الأقصى ومساجدنا ومجامعنا ومعاهدنا ومدارسنا وروادها وعمارها وجامعها وروادها وعمارها وزوارها والقائمين عليها جميعا دائما سرمدا في عين عنايتك وفي سر رعايتك وفي حفظك وحفظ وقايتك وفي حفظك العصير وكنبك المبين متين عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك الله أكبر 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 من كل شيء الله أكبر من كل كبير الله أكبر من كل حقير الله أكبر من كل ظالم الله أكبر من كل أمير ومأمور حكيم ومحكوم رئيس ومرؤوس الله عز وجل أكبر نقول على دياننا وعلى أنفسنا وعلى أهالينا وعلى أولادنا وعلى أموالنا وعلى أصحابنا وعلى مساجدنا ومجامعنا وعلى معاهدنا ومدارسنا وعلى روادها وعمارها ألف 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 بسم الله الرحمن الرحيم وعلى روادها وعمارها وزوارها والقائمين عليها ألف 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 بسم الله الرحمن الرحيم وألف ألف ألف حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل وألف ألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم
ونقدم بين أيدينا وأيديهم وعن أيماننا وأيمانهم وعن شمائلنا وشمائلهم ومن فوقنا ومن فوقهم ومن تحتنا ومن تحتهم ومن أمامنا ومن أمامهم ومن خلفنا ومن خلفهم ألف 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 بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وألف ألف ألف فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين وألف ألف والله من ورائهم محيط بل وقرآن مجيد في لوح محفوظ وألف ألف أقبل ولا تخف إنك من الآمنين شاهد الوجوه شاهت الوجوه وجوه الكفرة والفجرة شاهت الوجوه وجوه الظلمة والفسقة شاهت الوجوه وجوه السيوعية والملحدة وأنت الوجوه للحي القيوم قد خاب من حمل ظلما بسم الله آمنا بالله بسم الله تحصنا بسم الله توكلنا على الله بسم الله آمنا بالله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله آمنا بالله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله يد الله فوق أيديهم وحجاب الله على أمسانهم وشام الله ترميم اللهم أعمي عنا وعن أبصار الأشرار والظلمة والفجار وكف عنا وعنها ألسنتهم واغلل أيديهم وأرجلهم واربط على قلوبهم وجمد الدماء في عروقهم ووقف نبضات قلوبهم اجعل بيننا وبينهم سدا من نور عظمتك وحجابا من قوتك وجنودا من ملائكتك اللهم بحق تلك الآيات والكلمات والدعوات قنا شر الأشرار وكيد الفجار وكل من تقالك من الأقدار اللهم يا من نعم لا تحصى ويا من أمر لا يعصى ويا من فلق البحر لموسى بالعصا نصرك بمن سب بك في الحصى وبالقرآن العظيم حرفا حرفا أن تجعل تلك الآيات والكلمات والدعوات حبسا حابسا وبحرا طامسا ونارا محرقا وب70 ألفا من الملائكة حارسا اللهم من أرادنا وأراد بسوء أو مكروه أو خديعة أو مكر فأحرق صدره حط مكره واسدد واردد كيده فينا واجعلنا تدبيره يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين اللهم يا حي يا قيوم بك تحصنا فاحمنا وإياها بحماتك فاتي بقيات حقيقة برهان الجبان بسم الله ويا ذا الجلال والإكرام أسبل علينا عليها يا حليم يا ستار كان فاسد إجاب سيانة نجاتي واعتصموا بحبل الله ويا حنان ويا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا محيط يا قادر علينا وعليها سورة مان حاطة مجلس صرادك عز عظمة ذلك خير ذلك من آيات الله ويا ودود يا قهر يا مانع يا دافع ويا شر الشيطان والسلطان فإن ظالم أو جبار بغى علينا وعليها أخذته غاشية من عذاب الله ويا قوي يا متين يا مذل يا منتقم نجنا من عبيدك الظلمة الباغين علينا وعليها فإن هم لنا وعلها أحد بسوء خذله الله أهلكه الله أهلكه الله أهلكه الله قصمه الله ختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره شهوة فمن يدي من بعد الله بحول الله لا يقدر علينا بحول لا يقدر علينا طلابا وطالبات بحول الله لا يقدر علينا جماعة وأفرادا بحول الله لا يقدر علينا أفرادا وأسرا وشعبا بحول الله لا يقدر علينا مع المحبين مع أهل الخير أصحابنا وأحبابنا والمتعلقين بنا أولادنا بناتنا وكل من تعلق بنا وبقوته لا يساء إلينا فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم فسيكفيكهم الله السميع العليم فسيكفيكهم الله السميع العليم فسيكفيكهم الله السميع العليم فسيكفيكهم الله السميع العليم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله صلى الله وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا افتح بيننا
wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Insyaallah kita akan lanjutkan dalam 20 menit. Dalam 25 menit dengan kitab Tarikh Khulafa lil Imam Jalaluddin As-Suyuti rahimahullahu taala. Di letak belakang tiang. Tak juga menyandar, tapi posisi terkena tiang. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun. Yaqul al-Imam As-Suyuti bima ruya anhu minal hadis al-musnad. Pasal yang membicarakan tentang hadis-hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abi Bakr As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Dan semalam telah kita ikuti keterangan daripada Al-Imam Nawawi, Al-Imam As-Suyuti rahimahullahu taala, yang jumlah hadis riwayat daripada Sayyidina Abi Bakr As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu itu tidak lebih daripada hanya dalam 142 buah hadis. Dinyatakan sebab musabbab sedikitnya riwayat daripada beliau, sedangkan beliau orang yang tidak pernah menjauh dan tidak pernah berpisah daripada baginda. Satu, karena kesempatan beliau dalam memerintah dalam dunia khilafah itu tidak lebih daripada dalam 2 tahun beberapa bulan. Dikatakan kemarin masa beliau memerintah itu adalah 2 tahun 6 bulan. Keterangan yang disebutkan sebelumnya, Allah di mana disebutkan masa Sayyidina Abu Bakar memerintah, yaqul dah lupa nih. Mana kemarin baru kita baca? Nanti kita rujuk kembali. 2 tahun 7 bulan. Selama 2 tahun 7 bulan. Di samping yang dengan beliau disebutkan dengan huru hara, macam-macam tantangan dan problem yang beliau hadapi, dan juga beliau harus mampu untuk mengatasi segala ketegangan yang berlaku, dan juga pada masa yang sama kalau mampu untuk menangani, mampu untuk bertindak, mampu untuk berbuat, barangkali semua orang. Tapi apakah itu cara tindakan yang ideal, cara bertindak yang bagus, akan membawa kepada kesejahteraan sesuai dengan apa yang dikehendaki oleh Allah dan Rasulnya? Itu tidak boleh hanya kalau dengan kemampuan seorang pemimpin. Jadi ahbabana fillah, kalau kita perhatikan wewenang yang diberikan kepada Sayyidina Abi Bakr As-Siddiq, pelantikan pembaiatan kepada beliau sebagai insan atau sebagai manusia yang terbaik di kalangan para sahabat, bahkan di kalangan umat kesemuanya setelah Rasulullah SAW. Ternyata yang terpilih sebagai khalifah dan di antara daripada orang yang membaiat beliau itu adalah Sayyidina Umar. Ternyata beliau punya cadangan kepada Tuan Khalifah, seperti masalah pengumpulan Al-Quran. Dan juga pada masa yang sama ada yang sebaliknya. Beliau sebagai khalifah berhadapan dengan sejumlah tidak kurang daripada ratusan ribu para sahabat Nabi. Ternyata justru dengan beliau mampu untuk menengah-tengahkan suatu tindakan bijak
dan juga suatu tindakan yang mampu untuk menstabilkan situasi, kondisi, dan keadaan. Itulah pada peristiwa Harbur Riddah, memerangi orang-orang yang murtad atau mereka-mereka yang tidak mengeluarkan zakat. Jadi suatu pelajaran yang patut kita ambil dan juga kebijakan-kebijakan yang patut kita pelajari, dan secara umum siapapun yang memerintah, siapapun yang diberikan amanah patut untuk mempelajari sirah 5 khulafa ar-rasyidun. Kalau tidak punya waktu untuk mempelajari sirah atau khilafah, perjalanan pemerintahan khilafah, imarah, riasah daripada para khulafa selepas dengan mereka yang berempat, dan untuk bagaimana kehidupan masyarakat dan rakyat di zaman Khalifah Abdul Malik bin Marwan, di zaman Abdul Malik, di zaman Sulaiman ibn Abdul Malik, di zaman Khalifah Hisham ibn Abdul Malik, dan juga di zaman Khalifah Al-Amin wal Ma'mun wal Mu'tasim Al-Qahir, di zaman Khalifah Harunur Rashid. Ambil yang 5. Ambil yang 5. 1. Kalau tidak mampu dengan yang 5, ambil yang 3. Khilafah Sayyidina Abi Bakr Siddiq, khilafah Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali dengan Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Kalau seandainya tak punya waktu yang banyak, ambil 3 khalifah Asy-Syaikhain, Abu Bakr Siddiq dan juga dengan Sayyidina Umar, tambah dengan Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Kalau tak ada waktu juga, pelajari macam mana cara khilafah Umar bin Abdul Aziz yang hanya juga dalam jangka 2 tahun, lebih kurang 2 tahun 7 bulan seperti masa khilafah daripada Sayyidina Abu Bakar memerintah, yang membuat suasana adil, tidak ada pengangguran, suasana sejahtera, aman dan damai. Pelajari dalam beberapa waktu supaya yang terbaik yang datang daripada kita. Jangan sampai yang menyusahkan dan juga yang membebankan. Sebagaimana yang saya katakan tadi, kita sebagai umat, kita sebagai individu muslim di dunia, kita sudah terbebani dengan 1001 macam yang membebankan, 1001 yang mengancam, 1001 yang menakutkan, 1001 problem, 1001 masalah yang kita hadapi bersama. Kita dengan keluarga, kita dengan lingkungan, kita dengan bisnis, kita dengan peleta, kita dengan politik, kita dengan pemerintah, kita dengan kebijakan-kebijakan daripada mereka. Jadi cukuplah, jangan kalian tambahkan lagi problem dan juga tantangan hidup kepada orang ramai, kepada umat manusia yang hidup di atas permukaan bumi Allah Jalla Jalaluh. Jadi mungkin dengan kita masih ingat pada saat ketika Yaman berperang dengan Arab Saudi. Jadi kita tidak ingin mengulas yang secara pastinya itulah dalam beberapa tahun peperangan berlangsung antara Arab Saudi dan juga dengan Yaman. Tak pasti sekarang apakah masih tetap berlangsung, yang itu mampu untuk menyusahkan, membebankan, bahkan membengkerapkan, di mana kedua belah negara, di mana dengan anggaran belanja yang pada tiap detik atau pada tiap menit saja itu habis dalam berapa ribu dolar. Angka ini dah terlupa dah. Jadi kemarin masih segar lagi dalam ingatan, tapi karena kita tidak membidangi dan juga tidak ingin untuk meluangkan waktu banyak ke sana tentang menganalisa politik Timur Tengah atau juga dengan peperangan, ketegangan yang berlaku antara dua negara, yang secara pastinya ada angka disebut entah itu pada tiap detik habis dalam bilion. Dalam tiap detik habis dalam miliar. Miliar kami sebut dengan, Malaysia sebut dengan bilion. Dolar itu untuk persenjataan. Pada tiap saat cut dengan roket-roketnya dan juga dengan senjata yang digunakan oleh kedua pihak. Jadi sehingga dengan Yaman sangat-sangat terhambat dengan kesan daripada peperangan tadi itu. Jadi duit yang patutnya untuk kesejahteraan, mungkin untuk pembangunan, mungkin untuk kesehatan, mungkin untuk pendidikan, mungkin untuk kenyamanan jalanannya, atau mungkin juga komunikasinya secara umum, atau juga dengan tempat kediamannya. Kemudahan-kemudahan yang patut untuk didapatkan oleh tiap orang yang hidup di negeri, di negara mana saja itu terkandas. Kenapa? Sebab lebih banyak digunakan untuk persenjataan.
Duit banyak digunakan untuk peperangan. Waliyadzubillah, perang saudara atau perang sesama muslim. Ya, ada yang mengatakan perang antara Sunni dengan Syiah. Jadi terlepas daripada itu kesemuanya, jadi pada beberapa waktu yang lalu, ada orang yang mengatakan, katanya ada berita daripada Yaman, Yaman secara keseluruhan, khususnya dengan Tarim, ataupun juga dengan Hadramaut, mengatakan kepada corona, kifayahlah, cukuplah, tak payahlah datang ke kami. Corona, tak payahlah datang ke Yaman, hijrah ke Yaman, atau nak duduk di Yaman, untuk berdomisili di Yaman. Cukuplah kami dengan masalah-masalah yang sedang kami hadapi. Begitu statement daripada mereka. Jadi tolonglah Corona, jangan datang ke negara kami. Dan macam-macam masalah, problem yang sedang kami hadapi. Dan ini memang kita saksikan dengan mata kepala kita. Yaman, Hadramaut, dan juga secara khusus dengan Tarimnya di antara daripada tempat yang aman, bebas Corona. Tengok saja live Habib Umar hampir tiap hari pada waktu subuh. Maulidan pada tiap malam Jumat. Pengajian-pengajian daripada pengajian kepada pengajian. Habib juga menghimbau kepada kawan-kawan kita yang membenci para habaib dan juga yang membenci orang-orang Yaman, Hadramaut, Tarim secara khusus. Coba tengok mereka begitu rukun, begitu nyaman, begitu sejahtera. Masjid penuh dengan pengajian, masjid penuh sehari daripada mereka. Belum tentu kita dapat menyaingi mereka dalam setahun. Ayo, kita kalau seandainya di tempat kita sekarang ini, kita dapat melaksanakan salat berjamaah, salat Jumat, masih ada batasan, masih ada had. Tak tahulah seperti apa kapasiti Masjid Darul Mustafa. Tapi kalau dalam muatan 1.000, 2.000, pasti dan pasti itu insya Allah mungkin lebih daripada dalam 2000-an. Kalau ada yang tahu kapasiti Masjid Darul Mustafa Habib Umar itu dalam berapa ribu, tolong dikongsikan. Maknanya mereka dalam berzikir, mereka dalam majelis ilmu, mereka dengan etikaf, mereka dengan perhimpunan agung, mereka dengan orang-orang mulia, mereka selalu berkomunikasi, bahkan kadang-kadang menangis dengan rintihan dan juga dengan ratapan hati pada saat ketika dipimpin oleh Habib Umar untuk bermunajat kepada Allah Jalla Jalaluh. Yaum minhum, satu hari daripada mereka mungkin tidak dapat ditebus dengan 1 tahun kita di negara kita sekarang ini. Kalian tengoklah, tak payahlah merepek, tak payahlah macam-macam tuh dengan kawan-kawan, khususnya di kalangan Wahabi yang komen tentang nasab, yang komen tentang habaib, komen tidak cantik tentang orang-orang yang berjasa kepada negara kita. Kalau memang mengakui mereka di antara daripada asbab orang yang membawa hidayah ke negara kita, ucapkanlah terima kasih, bukan celaan dan cercaan. Jangan mantang-mantang Anda diberikan otoritas dan juga wewenang, hanya tidak lebih daripada otoritas dan wewenang untuk mencela dan juga untuk mencerca. Wal'iyadzubillah. Kita cemburu kenapa? Sebab dengan mereka dalam tiap kali melaksanakan sholat fardu, saf mereka rapat rata. Macam mana dengan kita? Dah hampir lebih daripada setahun saf kita renggang. Yang ini dengan kita sudah jauh daripada amalan atau jauh daripada ajaran sunnah baginda Rasulullah SAW. Jadi apapun alasannya, apapun pertimbangannya, yang pertama alasan-alasan, pertimbangan-pertimbangan itu tidak mutlak keabsahannya atau kebenarannya. Masih terdapat perbezaan pendapat di kalangan ulama-ulama kita. Seeloknya bagaimana kalau pada waktu kita dalam saf sembahyang dan juga dengan hal-hal seumpamanya, kita tak boleh duduk lama di dalam masjid dan juga kita tidak boleh menggunakan masjid untuk fasiliti keagamaan sebagaimana biasa. Mereka tetap bebas. Jadi yang walaupun Yaman kecil, yang walaupun Brunei kecil, yang walaupun Aceh juga kecil, tapi patut dengan kita meniru yang baik. Bagaimana cara mereka mengatasi atau macam mana dengan mereka boleh terhindar daripada malapetaka dan juga daripada bencana. Yang bagaimanapun kecil-kecilnya Brunei, ya di sana tidak ada orang Yahudi dan Nasrani, kalau ada pun hanya ada beberapa orang. Kecil-kecilnya negeri Yaman, insya Allah masih banyak kaum muslimin. Kecil-kecilnya juga dengan Aceh, insya Allah ramai juga dalam katakan mayoriti di sana adalah orang Islam.
Kita ingin belajar daripada mereka macam mana mereka mendapatkan penjagaan yang sempurna daripada Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Peluang waktu yang sedikit, kesibukan yang banyak. Dia sampai juga pada seketika itu para sahabat Nabi kita mesti terngiang-ngiang dengan suasana dan juga dengan keadaan hadis-hadis yang Nabi kita riwayatkan. Masih ingat lagi dengan riwayat-riwayat yang Nabi kita sampaikan. Masih ingat lagi dengan detik-detik mereka bersama Sayyidina Rasulullah. Pada masa yang sama, problematika, masalah yang mereka hadapi. Tidak sebanyak pada zaman-zaman yang berikutnya. Jadi itu diantara daripada asbab hadis-hadis tidak terlalu berkembang. Banyak diriwayatkan di zaman Sayyidina Abi Bakr As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Bismillahirrahmanirrahim. Qultu wa qad dzakara Umaru radhiyallahu ta'ala anhu fi hadisil bai'ati sabiq. Sayyidina Umar telah menyebutkan pada bai'ah maksudnya di Saqifah bin Saidah bahwasanya Sayyidina Abu Bakar tidak meninggalkan sedikit pun tentang fadail, tentang manakib yang Allah turunkan, yang Nabi kita sampaikan kepada kaum Ansar, atau yang pernah Nabi kita sebut, melainkan Sayyidina Abu Bakar telah menyebutnya. Bahkan statement atau pernyataan daripada Sayyidina Umar, semua yang terkonsip dalam benak pikiranku yang aku akan sampaikan sebagai moderator, itu ternyata telah disampaikan oleh Sayyidina Abu Bakar, bahkan dengan penyampaian yang lebih hebat dan juga lebih lengkap. Hada adalah dalil, itu dalil yang menunjukkan atas banyaknya mahfuzat hafalan Sayyidina Abu Bakar daripada hadis dan luasnya pengetahuan beliau terhadap Al-Quran. Wa rawa anhu, dan orang-orang yang meriwayatkan hadis daripada Sayyidina Abi Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu, di antara daripada mereka-mereka yang bertalak ke hadis daripada Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, Sayyidina Abdurrahman bin Auf, Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, Sayyidina Hudzaifah, Sayyidina Abdullah bin Umar, Sayyidina Abdullah bin Zubair, Sayyidina Abdullah bin Amr ibn al-As, Sayyidina Abdullah bin Abbas, Sayyidina Anas, Sayyidina Zaid, Sayyidina Bara ibn Azib, Sayyidina Abu Hurairah, Sayyidina Uqbah, Sayyidina Abdurrahman, dan juga Abdurrahman ibnuhu putra beliau, Sayyidina Zaid bin Arqam, Sayyidina Abdullah bin Mughaffal, Sayyidina Uqbah bin Amir al-Juhani, Sayyidina Amran bin Husain, Sayyidina Aba Barzah al-Astami, Sayyidina Abi Sa'id al-Khudri, Sayyidina Aba Musa al-Ashri, Sayyidina Aba Tufail al-Laisi, Sayyidina Jabir bin Abdullah, Sayyidina Bina, Sayyidatuna Aisyah putri beliau, Sayyidatuna Asma putri beliau, wa minat tabi'in Aslam maula Sayyidina Umar wa Wasid al-Bujali wa khalaik. Banyak sungguh. Kalau daripada nama-nama sahabat tadi itu cukup satu orang saja yang pernah meriwayatkan hadis daripada beliau, beliau sudah beruntung. Gimana tidak merasa bertuah? Gimana tidak beruntung Sayyidina Abu Bakar pada waktu di antara daripada murid-murid Sayyidina Abu Bakar yang bertelaki hadis daripada beliau, Sayyidina Umar sendiri. Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, Sayyidina Utsman, Sayyidina Abdurrahman bin Auf, kumpulan daripada ahli-ahli surga. Sayyidina Abdullah bin Zubair, Sayyidina Hudzaifah bin Yaman, Sayyidina Abdullah bin Abbas, Sayyidina Anas bin Malik. Orang-orang hebat semuanya. Jadi kalau pada waktu dengan beliau tidak banyak riwayat yang beliau riwayatkan, tapi daripada orang-orang yang meriwayatkan melalui beliau, itu orang-orang hebat semuanya. Sayyidina Anas bin Malik, di antara daripada yang terbanyak telah meriwayatkan hadis. Sayyidina Abdullah bin Umar, di antara daripada yang terbanyak telah meriwayatkan hadis. Sayyidina Abi Sa'id al-Khudri, di antara daripada yang terbanyak. Sayyidina Jabir bin Abdullah, di antara daripada yang terbanyak. Sayyidina Abu Hurairah, di antara daripada yang paling banyak. Sayyidatuna Aisyah, di antara daripada yang terbanyak. Sayyidina Anas bin Malik. 7 yang terbanyak telah meriwayatkan hadis, semuanya bertalaki riwayat daripada Sayyidina Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Itu sudah cukup aset beliau dalam periwayatan hadis, tersebarnya hadis melalui mereka yang banyak. Khair. Apa tuh? Yang banyak dalam meriwayatkan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Bisa nyap ya. Tuh muka digigit nyamuk tuh. Waqad ra'aitu kata Al-Imam An-Nawawi an asruda ahaditsahu huna ala wajhin wajisin mubayyana akibat kulli hadisin man kharajahu. Waqad ra'aitu, ini daripada Imam Asyuti, bukan dari Imam Nawawi. Abi mau mengaji, abang jam makan. Bismillahirrahmanirrahim. Tuh, assalamualaikum dari situ tuh. Ada orang-orang assalamualaikum.
Waqad ra'aitu an asrudnya mau menyebutkan azkur hadis satu persatu daripada riwayat Sayyidina Abu Bakar yang berjumlah 140 buah hadis ala wajhin wajis, maksudnya dengan sardan, dengan sebutan yang ringkas, dengan menjelaskan tiap hadis yang diriwayatkan, siapa yang mentakhrijnya, wa sa'upriduha, dan saya akan asingkan nanti dengan sanad-sanad dan juga dengan riwayatnya dalam satu kitab musnad insyaallah. Al-hadisul awal, hadis yang pertama, ringkas saja. Al-hijratu qala al-hadisu al-hijrati asy-syaikhan wa ghairuhuma. Hadis tentang hijrah. Ringkas saja. Hadis tentang hijrah perjalanan. Yang pada siang hari Nabi kita datang di tengah atau di bawah terik matahari yang panas. Jadi kata Sayyidina Abu Bakar, pasti dan pasti kalau jam-jam begini Nabi kita datang, pasti itu kena ada satu perkara penting. Begitu sampai ke rumah Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu taala anhu, langsung saja Nabi kita bersabda, as-sohbah ya Abu Bakar, sohbah. Maksudnya sahabat. Maksud daripada sohbah, ajak pergi bersama. Sohbah ya Rasulullah, ya sohbah. Mari kita bersama. Sayyidina Abu Bakar dah siapkan 2 ekor onta, satu untuk baginda, satu juga untuk beliau dalam perjalanan hijrah menuju Madinah. Jadi kebanyakan daripada peristiwa yang berlaku, apakah pada masa dikejar oleh Sayyidina Suraqah bin Malik bin Josum, apakah pada waktu mereka bersembunyi di gua Thor, apakah pada waktu mereka keluar sampai ke suatu tempat di mana dengan mereka telah mendapatkan jamuan dan juga layanan daripada mereka, itu di tempat Ummu dengan Abu Ma'bad. Pada waktu mereka mengambil jalan tepian, bukan jalan yang biasa ditempuh. Perjalanan hampir tidak kurang daripada dalam berminggu-minggu. Itu yang meriwayatkan dan juga yang menceritakan secara tepat dan jelas adalah Sayyidina Abu Bakar. Sebab hanya beliau dengan Abdullah bin Uraiqid penunjuk jalan. Kedua, hadis al-bahar wa tahuru ma'u al-hilu maitatu ad-Daraqutni. Riwayat daripada Sayyidina Abu Bakar juga tentang bagaimana hukumnya menggunakan air laut. Jadi kami bermusafir wa nahbil ma'ana al-qalila minal ma'. Kami hanya membawa sedikit daripada air. Apakah dibolehkan kami menggunakan air laut? Nabi kita jawab, at-tahuru ma'u al-hilu maitatu, bersih airnya, halal bangkainya. Itu dah senantiasa selalu kita taklik. Hadis yang ketiga, asiwaku matharatun lil fami mardatun lirab. Renung kawan-kawan. Yang keyakinan masih goyang. Macam Nabi juga. Ya keyakinannya masih pudar. Macam seperti syekhnya mereka juga. Mudah-mudahan kita dapat belajar yakin daripada hadis-hadis yang kita pelajari, yang sebahagiannya selalu Abi hubung kaitkan dalam problematika yang sedang kita hadapi. Hadis asiwaku matharatun, siwak itu pembersih kepada mulut, itu kita paham. Memang itu realiti, tidak kita dapat pastikan. Dengan menggunakan kayu siwak, rek, mesti kita akan merasa bersih. Itu pasti, itu tidak perlu kita pertengkarkan dan juga tidak perlu kita pertanyakan. Tapi yang kedua, mardatun lirab. Siwak, gosok gigi, bros gigi, gosok gigi atau sikat gigi. Habis sebut dengan sikat gigi, bros gigi. Habis sebut dengan odol, kita sebut dengan obat gigi. Atau kita gunakan kayu arak. Itu menjadi asbab ridha daripada Allah. Mardatul lirab. Masya Allah. Kalau kita tengok seumpama siwak, itu ternyata dengan balasannya kita mendapatkan mardat, ridha daripada Allah. Kalau macam seperti pergi haji itu kita oke. Kalau sedekah sekian juta, bilion, oke. Kalau puasa saban hari malam, tahajud sepanjang malam, khatam Quran tiap waktu, iya. Tapi hanya setakat gosok gigi menjadi mardat supaya kita paham. Seumpama gosok gigi itu boleh membuat menjadi asbab kita akan mendapatkan ridha daripada Allah, maka jangan sampai kita mensepelekan amalan-amalan yang Nabi kita ajarkan. Jangan sampai dengan kita mensepelekan bacaan-bacaan sunat yang Nabi kita anjurkan.
Sebab dibalik daripada bacaan, kalau Nabi kita katakan akan dijaga, akan terpelihara, akan terselamat, akan terperisai diri, itu maknanya di dunia dan juga di akhirat. Maknanya yang sesederhana yang Nabi kita ajarkan, Bismillahirrahmanirrahim, la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala bis sama', a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Itu bacaan yang sangat-sangat sederhana, tapi mampu untuk jadi penyelamat. Penyelamat, tapi dengan beberapa syarat. Pertama, yakin dengan seyakin-yakin yang pertama. Yang kedua, dengan penuh penghayatan yang kedua. Yang ketiga, bukan untuk mencoba untuk juga menguji Allah apakah itu betul, apakah berita itu benar. Bukan seperti itu. Kita amalkan dengan setulus-tulusnya. Baca ayat kursi pada masa kita keluar. Baca Fatihah pada masa kita nak pergi. Baca Bismillah amantu billah i'tasamtu billah tawakkaltu 'ala Allah wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada khalqik wa ridwanasik wa zinata arsik. 1 triliun kali kami mengucapnya. Kutlah pada saat ketika kami keluar kami terlupa membacanya. Itulah dengan kami membuat bacaan jamak takdim. Ya Allah, istighfar yang kami takdimkan, astaghfirullahaladzim. Kalimat la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Kita takdimkan sebelum kita mengucap, atau pada saat seseorang tidak boleh mengucap pada masa penghujungnya nanti. Jadi karena kita tidak melihat akhirat, maka kita tidak dapat membanding-bandingkan. Kita ini macam bayi di dalam rahim. Bayi dalam rahim, kalau diceritain pun tentang dunia, dia tidak akan ngerti. Ada pesawat, ada kereta, ada motor, ada atom, ada nuklir, ada apartemen, ada hotel, ada KLCC, ada spang, ada kementerian, ada jawatan, ada menteri, tak paham. Jangankan pada waktu masih di dalam rahim, kalau dia keluar ke dunia pun, pada minggu-minggu pertama dia tidak mengerti dengan bahasa yang kita gunakan tadi itu. Tapi baru dia paham seketika sudah merangkak, sudah melihat, sudah mendengar, sudah mencium, sudah menyimak, sudah merasa, ini luasnya bukan macam seperti rahim. Di rahim kemarin tuh, apa yang nak dilihat? Apa yang nak didengar? Nak melangkah kemana? Nak pergi kemana? Nak tengok apa? Ukuran tidak lebih daripada lingkaran rahim emak. Dalam lingkaran rahim itu pun terbungkus dengan apa namanya? Palasinta, bukan palasinta, tuban. Nah, itu terbungkus di dalam tuh. Tapi ya pas dia hidup. Perkembangan tubuhnya sangat pesat daripada bulan ke bulan sampai keluar selepas 9 bulan 9 hari. Gimana perbandingan? Paham tak kira-kira bayi tadi itu kalau pada waktu kita omongin tentang dunia? Macam tuh kadang kita sekarang ini. Kita tidak paham tentang omongan, percakapan daripada Allah dan Rasulnya. Makanya kita nak mengandalkan kemampuan kita semata-mata. Kamu hanya setakat berikhtiar. Hanya setakat beristihad. Istihad itu juga tidak mutlak betul atau juga salah. Betul atau salah itu tidak mutlak kebenarannya. Jadi kalau begitu, kenapa ada yang namanya al-isyad al-jama'i? Kenapa imam-imam yang 4 pada saat ketika tiap masalah diketengahkan itu dengan mereka kaji, mereka selidiki, mereka amati secara beramai-ramai. Sebab satu kepala saja tidak akan mampu untuk menyelesaikan masalah. Jadi jangan sampai setelah diberikan amanah oleh rakyat, siapa saja turut merasa lebih hebat daripada tidak. Tetap saja kita kerdil hanya ketentuan takdir daripada Allah memilih dia untuk menjadi apa saja. Untuk menjadi salah seorang daripada yang berikan amanah. Menteri kah, gubernur kah, presiden kah, apa saja jawatan-jawatan yang kita ketahui. Jadi perkataan yang paling jujur, wulitu alaikum walastu bi khairikum, ini daripada manusia yang paling benar. Manusia yang namanya disebut dalam Al-Quran, idza qulu li sahibi la tahzan. Manusia yang menjadi teman kepada baginda dalam perjalanan hijrah ke Madinah, itu ternyata siapa? Sayyidina Abi Bakrin As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Manusia yang super istimewa, manusia yang tidak ada duanya setelah baginda
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Abi Bakr As-Siddiq radhiyallahu taala anhu ternyata menyatakan dalam satu ucapan selepas dilantik sebagai khalifah, wulitu alaikum wa lastu bi khairikum. Padahal hakikat yang sebenarnya beliau merupakan yang terbaik. Kalau dengan kita sudahnya bukan yang terbaik, tapi tidak mengakui yang dengan kita adalah orang yang masih belum sempurna. Sayyidina Abu Bakar merupakan insan yang paling sempurna, yang paling layak, yang paling mustahak, yang paling bijak kalau terpilih oleh pilihan orang yang memilih, manusia yang paling ideal untuk menjadi khalifah mereka. Pada masa yang sama, beliau tahu bukan tidak tahu, beliau itu sempurna. Beliau itu hebat. Beliau yang menjadi teman kepada baginda. Beliau yang mendapatkan gelaran sebagai Siddiq. Beliau yang mendapatkan gelaran sebagai Atiqullah. Orang yang dibebaskan Allah daripada api neraka. Tahu. Orang yang pertama yang Nabi kita sebut Abu Bakrin fil jannah, Sayyidina Abu Bakar di dalam surga. Tapi pada masa yang sama apa kata beliau? Wulitu alaikum. Aku telah diberikan amanah untuk memerintah kalian, tapi bukanlah aku orang yang terbaik. Walastu bi khairikum. Tapi bukanlah aku orang yang terbaik. Kita zaman sekarang, di samping kita bukan orang yang terbaik, masih jutaan lagi, paling tidak ribuan lagi yang lebih baik daripada kita, tapi kita merasa yang lebih baik sehingga kita ego untuk menerima pandangan, nasihat, masukan daripada orang lain. Ini yang terbaik, tapi merasa diri bukan orang yang terbaik, agar dengan rakyat tidak ada rasa segan untuk memberikan cadangan, untuk memberikan saran, untuk memberikan masukan-masukan yang akan membawa kepada kesejahteraan dan kebahagiaan buat umat. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi kita bersabda, asiwaku matharatun lil fam mardatul lirab. Dengan siwak, dengan gunakan kayu arak, bros gigi, kita mendapatkan ridha daripada Allah. Apa maksudnya? Maksudnya kamu jangan guna rasionalmu. Kalau pada waktu aku berkata, kalau aku katakan dengan perantaraan sang kekasihku akan diridai oleh Allah, kau akan mendapatkan keridhaanku. Kalau sang kekasihku mengatakan akan terpelihara, kau akan mendapatkan pemeliharaan yang sempurna daripada aku. Yang kita hadapi sekarang ini fenomena bukan corona, fenomena bukan penyakit dan wabah, fenomena bukan ancaman dan juga dengan derita, fenomena umat krisis iman dan yakin. Sehingga sampai kita tidak yakin dengan Allah dan Rasulnya, lebih kita yakini keputusan, kebijakan, pendirian, pengamatan, pahaman, kerdil yang kita pahami. Kita dah kehilangan keyakinan dengan janji-janji Allah dan juga dengan Rasulnya. Itu yang perlu kita pulihkan kembali. Agar boleh kembali, mari dengan kita buka lembaran waktu, ambil peluang dan kesempatan untuk kita belajar, untuk kita bertalaki, untuk kita mengaji. Tidak mesti mengaji live dengan sesiapa. Boleh luangkan waktu dalam 1 jam. Baca sirah Khalifah Umar bin Abdul Aziz kalau dia pemerintah. Baca sirah riwayat hidup tarikh khulafa secara khusus Sayyidina Umar kalau dia menjadi salah seorang daripada pemimpin negara. Supaya itu menjadi aset untuk keselamatan dan kesejahteraan dunia dan akhirat. Ada billahi taufik wal afu minkum. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Insyaallah kita akan berjumpa kembali nanti pada pukul 5. Pada pukul 5. Pada pukul 6 lah, pukul 6 lah. Pukul 5 kita tak ada malam, pukul 6 kita ada malam Abi nak zikir-zikir dengan kalian. Jadi tolong dihibahkan agar kita sama-sama dapat berzikir minimal dalam 20 ke setengah jam sebelum pengajian malam. Kita beristighfar, kita bersalawat, kita berzikir, kita ingat Allah Jalla Jalaluh, supaya kemudahan demi kemudahan akan kita dapatkan dengan kabinet baru secara khusus dan juga dengan semua yang diberikan amanah kepada orang-orang yang memerintah di negara-negara Islam. Tidak mau dengan peraturan yang lebih ketat. Alhamdulillah, ada yang mengatakan itu berita tidak betul. Ya, kita harus scan MySejahtera pada waktu masuk nak berbelanja dan juga scan kembali MySejahtera pada waktu kita keluar daripada premis atau juga daripada tempat kita membeli belah. Kalau tidak akan dikenakan saman lagi Rp1.500. Dikatakan itu adalah berita palsu.
Ya Allah, nak disaman lagi, kan susah dah. Emangnya kita banyak duit. Ada yang 1.500 itu cuma gaji sebulannya. Takkan habis saja disebabkan kena dengan kesilapan tadi itu. Alhamdulillah itu tidak betul. Jadi kita berharap, kita doakan Kabinet dan juga dengan Perdana Menteri agar Allah berikan taufik hidayah secara khusus kepada mereka yang memerintah. Sehingga mereka Allah tunjukkan solusi yang terbaik. Jalan yang terbaik untuk mengatasi COVID-19 yang sudah berusia lanjut lebih daripada 1,5 tahun di negara kita dan juga di negara Islam lainnya. Semua pemimpin dunia Islam. Mudah-mudahan angka sehari semakin mengecut. Di Indonesia angka yang terkena disebutkan dalam 6 ribuan saja. Dulu sampai ke 55-an ribu. Pada saat ketika kita di sini masih dalam belasan, 13-14, Indonesia sudah mencacah 55 ribu. Tapi mereka turun, beberapa hari kemudian jadi 30 ribu. Turun, kita tetap bertahan dan kita tetap naik, 17, 18 sampai pada 23 lebih. Kematian daripada dalam 200-300, jadi yang terbanyak dicatatkan pada saat ketika itu adalah 330. Sekarang sudah lebih daripada 330, kalau tidak salah 337 hari ini jumlah bilangan kematian. Nah, jadi di Indonesia yang jumlah rakyatnya tidak kurang daripada 270 juta, hampir tidak kurang daripada 8 ke 9 kali jumlah bilangan kita. Hanya dalam 6 ke 7 ribuan saja, kita masih di angka 21 atau dalam angka 19 ribu. 3 kali lipat. Maaf, 2 kali ganda dengan kita lebih banyak. Waktu zuhur sudah masuk, sambung saja dengan salat zuhur. Moga Allah terima salat kita. Tetap seperti yang dikatakan tadi itu, kita doakan kerajaan Kabinet secara khusus agar Allah tunjukkan bimbingan kepada mereka. Allah anugerahkan kepada mereka jalan yang lurus. Ihdina bersama kami dan juga bersama mereka dan semuanya kepada jalan yang lurus. Ihdina kami dan semuanya kepada as-siratal mustaqim, jalan yang lurus yang membahagiakan, mensejahterakan rakyat dan negara. Hadza billahi taufik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pukul 6 dan 9.30. Pukul 6 dengan kitab Sunan At-Tirmidzi. Malam kita dengan kitab Umdatus Sari.